Жима а, кӀезиг Ӏаламан Ӏалашонаш йолуш, къилбаседа а, къилбе малхбале агӀор хьагӀане пачхьалкхашца дозанаш а долуш, я царна чӀогӀа дуьхьалонаш а йоцуш пачхьалкх ю Израиль. Цуьнан цхьаъ бен йоцу дика агӀо лаьтта юккъера хӀорд бу. Иштта халонаш Ӏитталуш йолу Иерусалим дийна юьсу цо дуьненахь йоккхачех йолу пачхьалкхца уьйр латтор бахьанехь, амма и кхачаме дац. Шен долуш долу хьоле хьаьжжина, Израиль декхарийлахь ю шен лулахошца уьйр дика юкъаметтиг латто, технологийн, экономикан толамехь пайда оьцу некъ хоржуш. Гергара малхбале нийсо йолуш меттиг яц. Ткъа Израиль уггар буьрса, ямартло йолчу меттехь кхоллаелла. Цуьнан дерриг а дахар и пачхьалкх йохаран кхерамца дозуш ду. Ролик нохчийн матте яккха Каспиан Репорт канал тӀера схьаэцна ю. Географи тӀера лаьцна аьлча, Израиль кхаа декъе екъа мегар ду. Политикан, экономикан, оьздангаллин дахар хи йистера шера аре тӀехь ду. Лаьтта юкъара хӀорд йистехула Иудей лаьмнаш тӀекхаччалц. Цу махка тӀехь Израиль яккхийчарех йолу Тель-Авив, Хайфа, Иерусалим гӀаланаш ю. Цул сов, цу махка тӀехь дуьненан юкъара аэропорташ, хӀордпорташ, инфраструктура яккхий объекташ, политикан вовшахтохарш а ю. Цу кеппара хи йистера шера аренаш Израиль мехкан бух кхуллу, амма и мохк дукха готта болуш, цуьнан шоралла 50 километрал жимма сов йолуш бен яц. Цундела Израиль кхерамзаллин аса йоцуш йисина. ТӀетаьӀӀана тӀеман ницкъаш къилбаседе, къилбехьа, малхбалехьа агӀорара чугӀортахь, цара экономикан, политикан коьрта меттигаш йохор ю масех сохьтехь. Цу тайпана шоралла, стратегин кӀорга аре а ца хилар Израиль географин коьрта къастамаллин башхалла ю. Стратегин кӀорга аре ца хилар бохург ду мостагӀа тӀелеттачу эгар хила тоъал латта ца хилар. Нагахь цхьа барз я ломах чекхволийла, я шера аре Израиль карара ялахь, къаьсттина вай заман тӀеман герзашца бохамех волийла дац. Масала, Сири махкара ракета тохахь, Тель-Авиве кхача цунна масех минот тоьар ю. Тоьлла тӀеман гӀирсаш Израиль таро хилийтахь, и кхерамаш малбан, пачхьалкх готта хиларо мух делахь а сингаттам латтабо. Кхерамзаллин лара мегар йолуш къилбехьа агӀор цхьа меттиг ю, Негев цӀе йолу гӀум-аре. И вуно шуьйра, кӀезиг бахархой бехаш бекъа мохк бу. Цигахь билгалъяьлла ши меттиг, Эйлат-гӀалий, сектор Газий бен яц. Цаьршиннах хьалхарниг порт Эйлат йойуш ю Израиль ЦӀен хӀорда тӀекхочийла йолу цхьаъ бен йоцу гӀала санна. Цигахула дӀалелош ду дуьненахь мах лелоран гӀуллакх. И гӀала Израиль пачхьалкх йистехь йолушехь, цуьнан стратегин мах тамаш балла лекхар бу, хӀунда аьлча нагахь лаьтта юкъара хӀорда чу кхача таро йоцуш хьал хӀоттахь, ЦӀен хӀорд буьсун дела. ШолгӀа боккха мохк Негев гӀум-арен гергахь болу сектор Газа цӀе йолуш бу. Палестинчаш бехаш болу и мохк тийна уьшул хилла лаьтта цу меттигера политикан хьолаца дуьстича. И меттиг башха стратегин маьӀна долуш яц. Цундела евзаш ю къен а, дуьненна ниццелла а меттиг санна. Иштта и тергал ца еш йитар бахьанехь, цигахь экстремистийн ойланаш, боламаш а кхоллабелла. Негев гӀум-аре Египет, Иордани пачхьалкхашца доза долуш ю, Сауди-Арави пачхьалкх лулахо а йолуш. Египтан агӀонах лаьцна ала догӀу, хӀунда аьлча гӀум-аре Негев Синай ахгӀайреца доза долуш йолун дела. Цу мехкаша аьтто бо мостагӀа сацо, амма цу хеннахь кхерамзаллин сингаттам хуьлуьйту. Хьалхалера заманахь цу йокъа йолу латта тӀехула эскарна сехьа дала хала хилла, хи, юург латтор халонаш бахьанехь, амма вай заман технологишца и гӀуллакх дӀанисдан йиш хир ю. Нагахь алсам эскар гӀум-аре тӀехула чекхдалахь, царна Израиль махка тӀехь тӀамехь санна маневраш ян шорта меттиг карор ю. Луларчу пачхьалкхел сов ала мегар долуш кхин а цхьа хало и цу пачхьалкхца йоцу тобанаш ю. Синай мохк тӀехь таллам латто Негев гӀум-аре тӀехьчул а хала ду. Египет агӀор кхерам хилла а ца Ӏаш, Израиль кхин а къийсам латто дезаш ю Синайх дӀалетташ болу джихадисташца. Дуьхьал агӀор къилбаседа Израилехь Галилея цӀе йолу мохк бу. И бевзаш бу лаьмнаш долу меттиг санна, цу тӀехула дӀадоьдуш Иордан хи ду, Галилея хӀорд а бу. Цу хӀордан цӀарах тиллина ю цу мехкан цӀе. И хиш бахьанехь цу меттигах юьртабахаман, индустрин бух бина. И дерриг лерча ницкъ болуш экономика кхио Галилея гуттар тӀаьхьалонна а маьӀна долуш ю. Ларамаза дац кхийолу яккхий пачхьалкхаш Вавилон, Сири, Перси, Рим, Ӏаьрбой, туркой Израилан къилбаседа агӀорара тӀелеташ хилар. Дукхахьолахь массо а империш Иерусалим схьаяккха къилбаседа таьӀна аре тӀехула йогӀуш хилла. Вай заман хенахь Израиль къилбаседа агӀор лулахой Ливан, Сири ю, ткъа Иордан-хи цуьнан малхбале дозанца охьадоьду. Делахь даим таханлера дийнахь машарна кхерам болуш бу. Шайн пачхьалкх долчул сов эскар тӀелатахь, и сацо цхьа некъ бен бац, гергахь йолу лаьмнийн лакхенаш буьххьера таллам латтор бен. Масала, Голан лакхехь Антиливан лаьмнашкахь долу эскар алсам хилча, церан ницкъ совбер бара гонахара латташ лардан. Ойла ел, цу хьолехь гена туху артиллерис мел зе дийр ду. И бахьана долуш Израиль Голан лакхе тӀехь лаьтта, цунах кхерамзаллин меттигах санна пайда а оьцуш, мостагӀалла долу Сирина дуьхьал. Изза до Израило кхечу шаьш схьалаьцна латташ тӀехь. Масала, нагахь Израиль Иордан-хица йолу лекха аре тӀехь хилча, цуьнан шен малхбале агӀор машар хилийта таро хуьлу. Цундела и латташ бакъонца схьалаьцна дацахь а, и стратегехь тамехь йолу лакхенаш ца хилча, Израиль ерриг хӀаллакьян там бара. Пачхьалкхаш шаьш шайн ларъяйла ца хилча, масех яккхий пачхьалкхашца бертахь го кхиабо, я дуккха а тайпана барташ бо кхечу пачхьалкхашца. Амма Иерусалим доттагӀий кӀезиг бу, я болуш берш генахь бу. Нагахь лулахошна хаалахь церан ледара агӀо, цара цунах пайда эца там бу. Нийса и хилла 1948-чу шарахь Израило ша Британин Ӏедалх шен лааме йолий хаийтча. Египет, Иордани, Ирак, Сири, Саудин Арави, Йемен леррина къийсаме йойла Израиль хӀора коьрта кӀошташца, иштта геополитикан ирчу гӀан сомах дӀахӀоттош. ТӀом дӀаболабелла дуьххьарлера деношкахь Египет эскар Негев гӀум аре тӀехула чекхдаьлла. Галилеяхь Сирис пайда эцна Голан лакхенех, цу тӀера жуьгтий бехачу меттигашна бомбанаш етта, цул тӀаьхьа шайн тӀелатар дӀа а долош. Муха делахь, Израиль агӀо тӀеман чӀогӀа кийча хилар, Ӏаьрбой тӀаман дика кечбелла ца хилар бахьанехь, Израило хила йиш йоцу толам баьккхина. Делахь, и буьззина толам ца хилла. Цундела Израиль шен дозанаш чӀагӀдан йолаелла, кхин тайпана гӀирсаш лоьхуш мостагӀа сацо, зарсте ракетийн программа санна 1950-гӀий, 1960-гӀий шерашкахь. Амма лулара пачхьалкхийн гӀуллакх ша ма-дарра дита йиш ца хилла, я дита а ца дитина. Палестинера бевддачеран къоьлла уггар хала киртиг тӀекхочуш хилла, пан-Ӏаьрбойн национализм чӀагӀлуш. Цу хенахь ерриг Ӏаьрбойн пачхьалкхаш шайн тӀеман ницкъ чӀагӀбан болийна. Керла къийсамех кӀелхьарволийла ца хилла. 1967-чу шарахь уьш дӀабуьйлабелла, Израилан геостратегин кхерам хилар тӀе а чӀагӀдеш. Египет эскар малхбузе агӀорхула Негев гӀум аренна тӀедаьлла. Иорданис малхбале агӀорхула Иерусалиман тӀетоьхна. Сирис артиллерин герз тоьхна Галилей нах бехачу меттигашка. Ливано хӀаваэхула Израиль къилбаседа агӀорхула тоьхна. Мел хуьлийла дац аьлла хетахь, и тӀом Израило толам боккхуш чекхбаьлла, стратегин латташ, лакхенаш схьа а йохуш. Израиль толамо Ӏаьрбойн Ӏедал гӀелдар бахьанехь, Ӏаьрбойн дуьнен чохь хийцамийн мур беана, Израилан садаӀа хан хуьлуьйтуш. Цул сов, 1967-чу шарахь баьккхина толамо неӀарш дӀайиллина Израиль Америкин Цхьаьнакхетта Штаташна а юкъара стратегин доттагӀаллин. ХӀинццалц Иерусалим, Вашингтон йиллина дипломатин юкъаметтигаш йолуш яцара. Делахь а, Совет пачхьалкхо Ӏаьрбойн пачхьалкхашна ялх дийнан тӀамехь гӀо дар бахьанехь, Израило малхбузера пачхьалкхашца гергарло тесна. ТӀаьхьо цу юкъаметтигаш чӀогӀа гӀо дина Израиль пачхьалкхан кхерамзаллина. Амма Израило баьккхина толамо вон тӀаьхьалонаш кхоьллина. Нуьцкъах схьалаьцна латтанаш тӀехь Израиль пачхьалкх ца езаш болу палестинцаш баха хойшина. Цо Израилехь таханлера де тӀекхаччалц дӀайоьдуш йолу къоьлла кхоьллина. Малхбузе агӀор берда тӀехь сектор Газехь бехаш болу миллионаш палестинцех я Израилера Ӏаьрбойн махкахой хилла, я ялсамане, жоьжахате юккъехь бисина йийсарш хилла. Царна Израиль мехкахой кехат ца делла, хӀунда аьлча цо демографин кризис хуьлуьйтур йолун дела. ТӀейогӀучу хенахь палестинцаш дукха дебар бахьанехь, политика Ӏедал церан карадахарна а, цул сов Израиль жуьгтийн пачхьалкх йоцуш дӀаяларна кхоьруш, израильхоша и тӀе ца эцна. Делахь а Израиль палестинхой латта тӀера дӀайолийла ца хилла, хӀунда аьлча малхбузе хи йистера берда тӀехь дуккха а жуьгташ еза лору гӀаланаш йолун дела. Политикан хьесапехь уьш юьтийла ца хилла. Цундела хан дӀаяларе терра, малхбузе бердистехь жуьгтийн гӀаланаш яр дӀадоладелла. Цо чӀагӀдина Израилан Ӏуналла цу махкахь, цуьнан кхерамзалла хьала а йоккхуш, амма къаьмнашна юкъара цатемаш совбаьхна, Израилний, Палестинний юкъара къийсам кӀарг а беш. ТӀаьхьадогӀучу 10 шарахь Египто, Иорданис Израильца машар бан сацам бина, амма палестинхоша тӀелата керла тобанаш кхоьллина, дозанехь таллам латто а, Израило мохк дӀалецар сацо а. Ницкъаца и дан ца делла, амма машар хьокъехь дагадовларх гӀуллакх ца хилла. Церан меттана цкъа а кхачалур бац моьтту кегарш дӀабуьйлабелла. Тахана Израиль йожарна кхерам бац, амма геополитикан кхиамца дӀакхехьа, иза масех билгалйина Ӏалашоне кхача дезаш ю. Коьртаниг уггар хьалха Америкин Цхьаьнакхетта Штаташца юкъаметтиг латтор ду. Цо Израиль лаьтта юкъара хӀорда агӀорара кхерамах Ӏалашйо. ШолгӀаниг Израиль Ӏаьрбойн дуьненца юкъаметтиг дӀанисъян декхарийлахь ю. ХӀинцале и болх беш бу, амма кхиаме кхача лаахь, Иерусалим Ӏаьрбойн пачхьалкхийн Ӏедалца тайна а ца Ӏаш, церан халкъаца а та дезаш ю. Нагахь иштта ца дахь, дерриг а доха там бу. КхоалгӀаниг. Израиль Палестинца болу къийсам цхьалхабаккха декхарийлахь ю, дукха хан йоццуш Ӏаьрбойн дуьненца хилла машар дагадовларшца цхьаьна. Израило чекхдаккха деза и гӀуллакх, шен пачхьалкх чохь хьал цхьаьна эшшара латто. Сан хетарехь, цхьа шатайпа барт бан беза. Палестин тобанашна герз дехкар а, шаьш шайна тӀехь куьйгалла латторах а лаьцна. ХӀумма а ца деш Ӏар доккха гӀалат ду, цо гӀаттамаш, къийсамаш хилийта тарло. ДоьалгӀаниг Израиль къилбаседа агӀорара къийсам дӀаберзо дезаш ю. Ма-дарра аьлча, Сири, Ливан, кхечу тайпана ницкъийн кхерамах. Къилбаседа агӀорара хьал дукха гӀоьртина долуш, Израиль ша гӀийла гайта йиш яц, я мостагӀа тӀелатталц собар дойла яц. Цундела Иерусалим политика ша дуьххьара тӀелатар ю. Делахь а кхин цхьа некъ бу. Къилбаседа агӀорара кхерам малбан а, и кхочушбан а Израильна арахьара бартахо оьшу, масала, Турци. И геополитикан Ӏалашонаш кепе ялор баахьа долуш санна хета, я кхочушдалур долуш санна, амма цу Ӏалашонашка кхачар я уьш кхочушъяр хила тарло, нагахь Израило шена уллера стратегин мехала меттигашкахь куьйгалла латтадахь. И нийса ца хиларал сов йоккха харцо ю, дуьненан юкъара бакъонца йогӀуш йоцуш. Цул сов цо цигара хьал гӀоьртина а латтадо. Амма 1967-чу шеран дозанашка юхаверзийла дац, хӀунда аьлча Израиль махкана артиллерин, ракетин тӀелатар хилахь, и пачхьалкх шина декъе екъалур йолун дела. И йоккха харцо ю, делахь а долуш дерг иштта ду. Цхьацца чу таьӀна меттигашкахь латтанаш дитар хила тарло. Цо кхетаво Израиль Синайн ахгӀайре а, сектор Газа а тӀера дӀа хӀунда йоьду, Голан лакхенашший, малхбузе агӀорара хӀордабердаш дӀатаса реза хӀунда яц. Сан хетарехь, Израиль стратегин пайда ца хуьлучу меттера бен дӀаяла реза яц. Муьлхха агӀор хьаьжча а, Израиль го лаьцна гӀопах тера ю. Пачхьалкх жима хиларе терра, цуьнан эша йиш яц, кхин дӀайиллина шолгӀа Ӏалашо йоцун дела. Цундела Израило дийна йисархьама дан дезарг хӀуъу дийр ду, эшахь, къепа, бакъо а йохош. Рапорт нохчийн матте яьккхинарг стратегишна дуьхьал стратеги канал ю.